Borok hinwi saphuru tongnai baksa khe sajakya phano boni sakolomni mang. Maitangni kokthaino khao tubu khe sinina nangma tei mailumani mang. Tripura hasteni kokno juda lukurok rutugwi naikhe manai hani laibuma erwi chichuku Tiprasa luku bosongni marino manano o hani bwsarokni yapri. Phiya samungni bilao damrano karmanya wngtwi wngnani nangano chwngbo tini dophani damra. Saklumni banta watwi jorani chwmwino naisingyawi gwdalna swrwngdi hasteni sakulum rwnai bwlaini thani samung kahamno chubawi laibuma wngnani. Paithakni kok hwnwi sathani oro tongma tei kok bokhiri dophani laibuma hwnwi sathani wng tongna nangano kahamni kok bokhiri. Jotono dibor kaham, ani mung Suari Debbarma, ani koklopni mung hwnkhe Mwnakni Khorang. Dongor bocholong mwnakni khorang, pungliya tabuk mal mata phano, siring siring ba yachakya tabuk o bolongni yamrok sa. O mwnakno nugwi hachwkma phano kirijago tabuk, rutugo bole sak sakno hwnjani. Dongorni twio thangliya kebo, thangkle nangano o dongorni simi. O kok uansugwi thangkha dakungo, saliya mungsa o dongorni twibo, mwnakno chirikma nugwi. Tamo mwnak hwnwi ba aswk da wngkha, tini tisaya khorang bai kebo. Nogol kinaro o awang chirikbo, tini bachaya o nokni nokphang. Siring sorop jorani o mwnakni khorang tabuk sokpaikha ani nokni nokhola. Hambai. Jotono dibor kaham tei sir songno bo dibor kaham. Ani mung hwnkhe Pohor Debbarma, ang tabuk nokni bwskango ani yak bai swijak koklop tangsa pori khwnarinai. Ani koklopni bumung kha Bubagrani mokolni muktwino sarwi. Khairokma gwnang, maya gwnang Bubagra. Sarkano kairwng kupulung langao tawi imangno. Nini sakni thwi kwthar bai Bubagra. Tokthu kiyokma khorang bai chirigwi rwchabwi tongo ama. I hani joto kosong tongnai bwsarokni bagwi. Baksa ba i hukni mai kumun chethwi chana naikha. Tei babaisa bwkha topsingno rwkmang lengphrajak. Karing khungsa chirigwi tongo bolong kwcharo. Bebak beng swnal kwswngna wngkha hinwi, mwtai hamya kobolani naikha hinwi. Yamroksa khorang yachakma bai gurumsai rwkha gairing nukulo kasai. Chati tei thwitwi thwitwi jorao phwnangphikha teisa Bubagrani rwchapmung bai. Hambai jotono. Ani mung Saslang Debbarma. Ang ani koklopno porinai. Koklopni mung Sabono Nasingwi Tini. Pilala nokhani kwchak talni pohor, nokhano mwchangri athukiri lok chwngri bagwi. Tini saborok ba sichawi tongkho o hor kuthuk jorao. Saborokni kothoma ba sajakya tongkho, tini sawano, khwna sawano, hinte, hinte. Mwrwi mwrwi khwnao khorang chokha budukni henerma, khayokjak, kha baijak hai. Sabono ba henerwi kap, o hor kuthuk jorao jadu sandaini gairingo tini. Bisi o waisa phaiano hinwi salangma, bisi kwtalni khumai khe bubai. Mami kwtalni awan khlaiwi ama bwsajwkno naira, naira. Khumtoya bubar khajuo berwi risa sormangi sorwi hanok bogatio twi khokna thango, sokphai khai tilok twi kwchang khanina hinwi. Tini phaiano, khwna phaiano hinte, hinte. Mokol loksawi khugo kokthak rangchakno twiwi. Jadu, tabukbo saboni kothoma sajakya tongkho, sabono nasingwi tini. Hambai. Nono dibor kaham. Ani mung Rustom Debbarma. Ang tabuk koklop thaisa sawano, o koklopni mung kha Hatalni Boyar. Hatalni Boyar. Horni mwnakno swbaiwi naithothok salni pohor tubuna bagwi Twisalungni simi twismai chaui himnani chengo ang sakni samplino yapri songwi. Sal pirkha khe hugo mai kainai, hamkha khe ba hamnai, hamya hinbo mungsa uanamung kwrwi, jeswk bukubuk wngwibo kolsale bwthai daroknai, aphano ani yaprini logi song wngnai. Sanja jorani athukirirok ani yaprini marino nugwi chumui kotorno huijak huijagwi kara thwnglaio. Chengkharurokbo chwngri changra chwnglai terwi swrapsa jorani bisingono biyangbo kwmaui thangbaio. Saichung sak susu mwnakma horo khapang kha sere sere, haiphano bathakyaui himte himte hapungbo aswkno kaui, twibumbo aswkno barwi, sabo bo jani jaduni kokthai kholwi kapmani khorang hor dibor bolong kuthugo. Kaichomwi yapai songte songte thangwi sogwi ba nugo khum rungkhu bubar. Ano nugwi swlwkjak khorang bai yachi surwi phunuk horo hasuk poslongni hapung thaichini twibuk buksuni barwi motomnai khum bubar kotor kotorrokno. Ani bai bini halok kwrwngjak tong phano, nokha bai hani ari khajak tongma bai ani yapri barokno nango. Ani yaprini phan bai aswkni nobar sip sip sibwi toksa tokmili janija bunglai sichabaio, yongsa kuksarok phoreng phoreng khe barsao, muphukrokbo thap thap kha kwlapo. Nobar kwchang sal pirsa twtwi hatal ha motom huhu manwi o khapang kha swrangmani. Dangdu chongpreng sarinda sumuini khorang khwnaui bwswk se khwnathokmani. Naisaui naiba nuhuro boyarsi ano gairing lapdang twi naharwi mwnwi tongmani. O rangchak tabukle sok phaikha do, ani khani imango dati dodoro mai kaiwi asu asi bai kokbiti salainani. Jotono hambai.